oli kastis, oli peega. Ja nii Tiirikul on võimalus avada siis Tammeka selle hooaja väravate arve penalti punktilt. Joel Vabrit teeb väikse psühholoogilise mänge, astub pallile lähemale. Jerzy Dudek tuleb meelda. Kristjan Tiirik. Seis on üks. Olukord tegelikult tehti siin kohe alustuseks. Ilmselgelt oli see läbimängitud kombinatsioon, et midagi treeningplatsilt. Ja mulle tundub, et me oleme mänguvaatajatele veel võlgu ka esimese poola ja penalti põhjusta. See oli Pärnu parem kaitse Heva Raas, kes selle ja pääseb Pärnu läbi. Kristjan Saarts värav! Oi, mis kisa! Pärnu on viigistanud mänguseisu ja väga mõnus rõkkamine oli publikus. Kõtan osalt minus käis selline jõnks praegu läbi, kui Pärnu publik jeekarjus. Mõnus sünkroon oli. Mõnus väga oli. Võimas tunne. Ei oodanud, ausalt öeldes. Pärnu sai väga, väga hästi läbi. Anti sealt Saartsile läbi söö. Saku jalaga selle sisse kerida. Tartlased on taas moodustanud siia troppi esiposti. Palju väravas! Ja kes meil lõi? Tundub, et Martin Hurt on see, kes kõige rohkem rõõmustab sellest segadusest palli väravasse suutis suunata. Tõepoolest, Martin Hurt selle värav enda nimele saab. Laul on lahti löödud, plaksutatakse fännidele. 2-1 ütleme, et mina ei näinud seda küll tulemas. Ja tundub, et Indrek Kosar võib-olla siit lüüa. Huvitav olukord, kus Laurits tegelikult näitas ennast tugevamana kui Kiidron, kes on ka tuntud üsna jõulise mängustiili poolest. Laurits ka papist poiss pole, kedas Pärnul on hea olukord, kes taab. Laurits ei ole, sulu seisus on värav ja pall on võrgus! Ja lükatakse ära! 2-2! Mänguseis on viigis ja Laurits tegi sellele ära, mille jaoks ta siia teisel poolel platsile toodi. Ja see emotsioon on taas võimas, mida Pärnu publik meile pakub. Väga võimas emotsioon. Väga võimas. Siin oma 300 inimest, ma usun, et on kogunenud Pärnus kunstmurustaadionile ja on täie raha eest saanud. 4 väravat on löödud. Mina pakkusin enne mängu, et lüüakse 5. No, ütleme, 3 võib siis veel tulla ja minu 7 ei ole ka väga kaugel. Või siis tuleb 1 veel ja kõik mõenustused osutuvad täpseks. Seis on 2-2. Pärnu linna meeskond on viigistanud seisu Tartu Tammekaga. Väga sarnane värav tegelikult tu esimesele värav. Oli, seal oli söödu koht, löögi koht, kõik oli olemas. Hästi, ja see on ka publikule hästi mõjunud. Publik on nüüd elavnenud ja Tammeka poisid taevad trummi, eks on vaja omasi võrgutada, et ikka võid koju tuua. Aga seda võid ei paista. Palju on küll tartlaste käes püsinud, aga nagu ma siin enne mainisin, et erilist aktiivsust sellega ei ole üles nüüd näidatud. Ja Kristjan Saarts imeliselt läheb läbi taas kord paremalt äärelt, kas pall tuleb kasti. Teko ei saa seda palli kätte, kas pall, kas on 3-2? Lauris, mängu meil 3-2! Milline mäng, 3-2, ühe minutiga kaks värava Pärnult. Kas Tammeka on murtud? Imeilus töö siin ääre peal Saarsilt ja ka trahvikastis. Lauris oli väga, väga rahulik ja suutis tõmmata selle ära nii kaitsjalt kui ka väravad Karli Küti ja põhimõtteliselt lükata selle palli tühja väravasse. Suurepärane inimesest üle 8 aasta meistriliigas. Ja nagu näha, siis on olnud ründeliin see, mis Pärnule on täna toonud selle edu. Kirs võidab palli tagasi ja tuleb äärest. Kas liigub nurgalippu juurde või paneb palli kasti? Paneb palli kasti! Laurits! See on hätrik, Taavid ja härrad! Taavi Laurits, 3 väravat vahetuses sisse tuules! Murrab Tammeka selgrool lõplikult ja keerab nende kaela kahe korra. Tammeka on uppunud taaskord. Tohutult ilus ära taaskord, ei ole midagi öelda, et müts mäha pärnakate ees. Vasakult äärelt Robert Kirs murdis väga hästi läbi. Hoolimata Martinjõgi pingitusest tuli see pall sinna trahvikasti hea tsenderdusena ja esimesest postist ühe puut.